Bonjour les amis. Aujourd'hui, j'ai choisi un livre à propos des papas parce que le 21 juin, c'est le jour des papas, la fête des papas. It's Father's Day. Et je voudrais parler un petit peu des papas, mais j'ai trouvé un livre drôle à propos des papas. Le livre s'appelle Papa ronfle trop fort. Ronfle, ça c'est ce que ce papa fait ici. Qu'est-ce qu'il fait? C'est un bruit qu'on fait pendant qu'on dort. Alors, papa ronfle, he's snoring. Papa ronfle trop fort. Regarde le garçon ici, il couvre ses oreilles. Ah, papa, trop fort. Papa reste dans son lit, mais je vois, oh, la lampe tombe, le mur et le lit sont cassés en deux, les photos et toutes les autres choses tombent et bougent. Oh là là, trop fort. Bon, pendant que je lis cette histoire, je veux que vous pensiez à quelque chose. Est-ce que ton papa ronfle trop fort? Et que fais-tu quand il ronfle? Puis, qu'est-ce qu'ils font dans ce livre quand leur papa ronfle trop fort? OK? Alors, ce livre est écrit par Nancy H. Rothstein. Ouf! Est-ce qu'il y a un dinosaure au lit? Ça, c'est bizarre. Lundi, papa ronfle comme un dinosaure qui gronde. Les fenêtres vibrent, les murs tremblent. Alors, maman joue au lit musical, musical beds. Elle essaie de dormir dans mon lit, mais je tire toute la couverture. Alors regarde, maman a froid. Elle essaie de dormir dans le berceau de Nathalie, mais le berceau s'effondre. Collapses. Oh, pauvre maman. Ok, maintenant, c'est mardi. Mardi, papa ronfle comme un tremblement de terre. Earthquake, un tremblement de terre. Maman dégringole du lit. Tumbles out of bed. Alors, qu'est-ce que maman va faire? Elle va dormir dans la baignoire. Mais le robinet fuit goutte à goutte sur sa tête toute la nuit. Ploc, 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 ploc. Des gouttes de l'eau tombent et frappent maman au front toute la nuit. Est-ce que maman peut dormir comme ça? Et si elle ne dort pas, comment se sent-elle? Hey, papa ronfle comme un quoi? Est-ce que vous avez une idée? Mercredi, papa ronfle comme une locomotive. Alors, la locomotive, c'est la partie d'un train qui tire le train. Alors, OK, où est-ce que maman va? Maman va dormir dans la cage d'Hector le hamster. C'est tellement bizarre. Les cages sont trop petits et les mamans sont grands. Mais elle se sent un peu à l'étroit. She's a little bit squished. Et puis, il y a une drôle d'odeur. C'est puant. Pourquoi est-ce qu'une cage d'un hamster est puant? Jeudi, papa ronfle comme un gros bourdon. Bzz, bzz. Alors, maman va dormir dans la niche du chien. Ça, c'est la niche du chien. C'est comme la maison ou l'abri d'un chien qui reste dehors. Qu'est-ce qui va se passer? Well, mais le pauvre Fanfan ne peut pas dormir. Il passe la nuit à hurler très, très fort.
hurler, comme crier très très fort. Pauvre maman, elle ne peut pas échapper les bruits. Elle veut juste dormir. Hmm. Vendredi, papa ronfle comme un bouilloire qui siffle. Alors, cette fois, alors ça c'est tea kettle, siffle, whistle. Maman envoie papa dormir dans le bocal de Glou-Glou, le poisson rouge. Mais même les bulles de papa font trop de bruit. Ce n'est pas juste pour Glou-Glou. Alors cette fois-ci, c'est papa qui doit changer sa place. Et maman le met dans le bocal de fishbowl de Glou-Glou, le poisson rouge. Mais les boules sont trop fortes. Et pauvre Glou-Glou. Continue, pauvre maman. Samedi, papa ronfle comme un camion qui klaxonne. Klaxon, c'est le son de cette partie d'un camion, d'une voiture. Quand maman ou papa pousse et la voiture fait un son comme une alarme, ça c'est un klaxon. Maman a une bonne idée. Qu'est-ce que je dire? Qu'est-ce qu'elle va faire? Elle envoie papa dormir sur notre tente. Est-ce que ça va aider? Qu'est-ce que tu penses? Je vois des airs qui continuent. Je sais que ça veut dire que papa ronfle encore, mais est-ce que maman peut dormir? Oh. Mais il réveille tous les oiseaux. Puis les oiseaux nous réveillent à leur tour. Tout compté, ce n'était pas une bonne idée du tout. So, it wasn't really a good idea. Parce que maintenant, les oiseaux et les enfants se sont réveillés. Est-ce que maman peut dormir si tout le monde s'est réveillé? Probablement pas. Oh. Dimanche matin, maman ressemble à une zombie de très mauvaise humeur. Elle n'est pas heureuse. J'en ai assez, crie-t-elle. Elle accompagne papa chez le médecin. Oh, on connaît les médecins. Ça, c'est un médecin. Et le médecin réussit à guérir papa de ses ronflements. Et regarde, maman dort finalement. Dimanche soir, papa ne ronfle pas. Toute la maison est silencieuse. Maman dort, je dors, Nathalie dort, Fanfan, Glou-Glou et Hector dorment jusqu'au moment où... Qu'est-ce qui va se passer? Papa ne ronfle pas maintenant. Qu'est-ce qui va se passer? C'est très, très amusant. Papa se met à parler dans sa sommeil. Il parle pendant qu'il dort. Maintenant, maman ne va pas dormir. Et qu'est-ce qu'il dit? De la crème glacée, s'il vous plaît. Oh, pauvre maman, qu'est-ce qu'elle va faire? Bon, maintenant, les amis, pensez à ta maison. Est-ce qu'il y a quelque chose qui te tient debout? Keeps you up. Tu ne peux pas dormir à cause d'un bruit ou quelqu'un qui fait quelque chose. Imaginez une façon de résoudre ton problème dans une manière amusante, drôle, créative. Qu'est-ce que tu peux faire si ton papa ronfle et tu ne peux pas dormir? Mais peut-être c'est maman qui ronfle ou ta petite sœur, ton grand frère, ton chien qui ronfle. Qu'est-ce que tu peux faire pour résoudre ce problème? Quand tu as fini, dessinez pour mon image, écris des phrases, prends une photo et partagez-le sur ça. Merci les amis.